Эсір түшкен 144 Украин, олардан 95 Азовсталь имаеджесі евге қайтарылды. Бұны Украина Мұдафа Назирлігінің баш истихбарат идаресі білдірді. Бұл Русия Украинаға истиле еткенінден башлап ең бұйық эсір алмаштыруыдыр. Азат етілген украинлер арасында 59 милли гвардия аскері, 30 деңіз пияде аскері, 17 сыңыржы, территориаль Мұдафаның 9 темсілжесі ве 1 полис қадимы. 4 ай девамында Қыршавда бұлыны фашистлерге қаршы женклешкен Мариупольның имайджелері майысының 20-нде Азовсталь территориясындан Донецк вилаетынан ишғал етілген территориясына шығарылды. Қызыл Хачның мәліметіне көре Оленевка колониясында аман-аман 2,5 Украин арбиесірі бұлына. Найстаршому зі звільнених виповнилось 65 років, а наймолодшому – 19. Більшість зі звільнених українців мають важкі ушкодження, вогнепальні та осколкові поранення, вибухові травми, опіки, переломи та ампутації кінцівок. Всі вони отримують належну невідкладну медичну та психологічну допомогу. Координаційний штаб продовжує свою роботу з повернення усіх полонених захисників. Душман Славянск yönelişinde ucumga keçmek için İzum şehrining janubinde ucumni devam etib sharoitlar yarata. Urushlarda çok g'ayiblar ko'rgan bo'liklarni texnika ve yangi arbilarni temin etilar. Buni bosh shtabda xabar etilar. Donetsk viloyatida ishg'olchilar Lysachansk shehrini Qirshavga almoq niyatidan voz kechmay, Ukraina mayjilari dushman kuchlarini shehrining g'arbida yerlashgan Verkhnyakamyanka qasabasi yanida tutmoqda. На Бахмутському напрямку веде наступ у напрямках Мідна Руда, Клинове. Має частковий успіх. Закріплюється у північній частині Клинового та поблизу траси Є-40 у районі Вуглегірської ТЕС. З метою збереження темпу наступу на зазначеному напрямку окупанти посилили угруповання однією батальйонною тактичною групою. Dushman Mykolaiv shehri jivarına ondan ziyade raketaning hujum etdi. Buni Pivden operativ komandalığında bildirdiler. İşgalciler deniz limanı, istisal infrastruktura, logistik muesseler ve insanlar toplaşabilgen yerlerine hujum etdi. Rus raketaları garaj kooperativi, Mykolaiv jivarındaki rahatlık bazası ve 5 katlı binaga urdi. Bir podyezdning 3, 4 ve 5 katları yok etildi. Kurtarıcılar 4 insan elak olğanı ve 5 kişi yaralanğanını bildirdi. Zarar ko'rganlar arasında balalar da var. Kun devamında 50 kurtarıcı binanın viranesi altında insanlar ve ev hayvanlarını çıkardı. Bir kvartiranın sahibi kurtarıcılarla beraber viran olgan evden korku altında olgan labradorunu kurtardı. Vilayetning harbiy memuriyat yo'lboshchisi Vitaliy Kim 3 hafta evvel so'lg'anna ko'ra shimda Mykolaiv viloyatidagi vaziyat da tehlikali. Uning qayd etganiga ko'ra ruslar navbatdagi raketani qayda uchirajagini o'g'ildan bilmek mumkin değil. Chunki ular jang ko'rsatilmasining qoidalarini riayat etmay. Тобто на зараз в нас обстрілюють щодня в рази більше, в тому числі цивільне місто, обласний центр та інші великі міста, які дуже далеко від лінії фронту. Тобто вони стріляють зараз, щоб запугати місцеве населення та деморалізувати наших військових. Bundan gayrı işgalciler Mykolaiv vilayetindeki Berezny Quvvati territorial birleşmesinin koyu xo'jaligi topraklarına raketaning hujum etdi. Ochakiv şehrini ise 2 kere Smerch reaktiv sistemaning ateş açtı. Hech kimse zarar ko'rmadi.
Ишгал етілген Херсон вилаятынан сакинлері рус арбилерінің ротациясы ақпанда білдірді. Яңа келген ишгалжилер тахли етілген ерлі сакинлерінің евлерінде ерлеші. Бұны Пивден оператив командалығында білдірділер. Башқа вилаятлерінен сыңырда шулған территориаль бірлешмелердегі вазиет да кергендер. Разом з тим рух спротиву окупаційної владі змушує колаборантів нервуватися, готувати собі шляхи ретирування. В День Конституції України всі вулиці Херсону були сповнені мотиваційними листівками, графіті і жовто-синіми стрічками, нагадуючи, що Херсон – це Україна. Эбелсі Херсон шер шурасы елбашысының матбуат қызметі білдіргеніне көре ишгалжилер мэр Игорь Калыхаевна эсір алды. Шер елбашысының меслячысы о рашистлерінен ишбірлік yapмақтан вазгечкені үшін қырсызланды дей. Рус ишгалжилері Северодонецк шеріндегі жамені бұтынлей yok етті. Анда сақланған 17 ерлі сакин түрілей яқылды. Бұны Северодонецк шері ве Луганск вилаятында яшаған мұсылманларының имамы шейх Тимур Беридзе тариф етті. Оның сөздеріне көре инсанлар ичме суынен олған чоқырақны құлланып, ишгалжилер ислам медени мерkezінің бинасына атеш ачмаз деп умут еткен еді. Северодонецктегі жами Украинаның рус силясынен веран алына кетірілген 4-ші жамисідір. Батқан Москва крейсерінде оқадар чоқ жесет едеке Қарадеңіз флотында қызмет етмеге істегі қалмады. Бұны Украина телекеслік қызметінің қадимлеріне эсір түшкен рус арби айтты. О апрель айында Нептун адлы 2 ракетанен үжіметті баттырылған Русияның Қарадеңіз флотына айыт арби гемави еркен азалары құртарылмасында иштирак еткен. После того, как мы вернулись со спасения Москвы, дали 2 выбора. Первый выбор. Ты либо идешь дальше на кораблях в море и ждать примерно такой же участи, либо в пехоту. Я насмотрелся, что было на Москве, я не хотел дальше видеть то, что ты посреди моря умираешь. Это очень страшно. И я отказался, я написал рапорт о том, что я согласен на спецоперацию на Украине. Ишгалжилер Донецк вилаятында ilk harbiy vazifeni bejarib olamadi. Chunki Ukraina silahlı kuvvetlері ularni endi beklep o'tiraydi. 30 rashistен tek 3 saq qaldı. Rus komandanlari ise yaralangan askerlerini jeng meydanından kurtarmaga bile tırışmagan. Мы попали под минометный обстрел. 30 человек погибло. Мы вот втроем остались. Там мои товарищи, командиры, которые с нами были. Я валялся, истекал кровью, у меня повредилась рука. Командиры сказали оставлять раненых, иначе мы с ними не сможем убежать. То есть они просто убежали, еще какая-то кучка людей, которая была с нами. Все, то есть я истекал кровью, ко мне подошли военнослужащие ВСУ, они оказали первую медицинскую помощь, то есть нас даже не обучили, как накладывать жгут. То есть я не умел этого делать, не помогли. Ишгалжилерінің тарafına keçkende 6 Qıram mahkemecісini mulkiyetten marum etip 15 yılga kadar hapsке taşlay bileler. Devlet Taqqat bürosunun xadimleri hainlerge karşı qabatlayıcı aktlarını mahkemege berdi. 2014 senesi Qıram apellasyon mahkemesinin qadıları Rusiya tarafına keçip ишгалжилер hakimiyetine hizmet eti başladı. Evvelsi siyasi mabuslerge hukum çıkargan 42 mahkemeciden onu sabık Ukrayin qadıları olğanı belli oldu. Своїми діями вони забезпечили функціонування незаконних органів судової влади та сприяли представникам Російської Федерації у проведенні підривної діяльності на території України. Загалом з початку 2022 року працівники ДБР завершили спеціальне досудове розслідування відносно 14 суддів та 1 прокурора Автономної Республіки Крим. Обвинувальні акти спрямовано до суду.